es Carlos Javier Guerrero. Tuve la cirugía hace 17 días. Hace 5 días empecé a notar el cambio totalmente extremo. Ya no ronco. En las mañanas ya me despierto con super energía. Todo el día bien, perfecto. Estoy durmiendo muchísimo mejor. El cambio ha sido, bueno, pues, no sé, 1000% a como estaba antes de la cirugía.